Mi ara d-yili yettreddud snat leḥwayeǧ, iruḥ xeṭben-as taqcict. Xeṭben-as taqcict. Yesteqsa kra, qqaren-as-d d imawlan lɛali, d familya lɛali, d taqcict lɛali. Deg tama yiṭen qqaren-as-d xṭu-k. Tama teqqar-as-d tqeddem, tama yiṭen teqqar-as-d xṭu-k. Iḥar d acu ara d-ixdem. Ad iẓdem neɣ ad iqqel ar deffir? Ad iẓẓal ṣṣalat listixara. D acu-tt listixara-ya? Snat n rkaɛit, ad tent-iẓẓal, mbeɛd mi ara d-iẓẓal snat rkaɛit-nni, ad d-yawi yiwen dduɛa. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك بفضلك العظيم. Ma yella ur t-iḥfiḍ ara akka, ad d-yawi s twerqet akka, ad d-iqra. Kul yiwen d acu i d lḥaǧa yellan i t-yeǧǧan akka d aɛawiq. Ma d zzwaǧ, ma d ttijara, ma d ccerka, ma. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الخير, wa t-id-isemmi, خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فقدره لي وباركه لي ويسره لي. Ya Ṛebbi, ma yella tɛelmeḍ anwa akka annect-agi d lxir, ya Ṛebbi, tqeddreḍ-iyi-t, u tbarkeḍ-iyi-d zzi-s, u teyserḍ-iyi-d zzi-s. U ma yella tɛelmeḍ lḥaǧa n diri deg ddin-inu, deg temɛict-inu, deg tudert-inu, deg laxert-inu, ya Ṛebbi, tesserfeḍ-iyi fell-as, tesserfeḍ-it netta fell-i. U tqeddreḍ-iyi lxir anda ma yella. Umbeɛd Ṛebbi ad k-d-ifk lɛalamat. D-ifk kra lɛalamat akka, amek ara k-d-ittwellih, amek ara tjebdeḍ iman-ik neɣ ad tedduḍ. Truḥeḍ ad txeṭbeḍ, matalan, truḥeḍ ad tkecmeḍ ɣer uḍeggal-agi, tafeḍ yesra-k-d Ṛebbi lɛalamin tiwwura. Tafeḍ aḍeggal-nni udem-is incraḥ, isterḥeb-ik-id, yeɛni isterḥab lɛali, ur k-iqqar mačči muckil, axxam d axxam-ik, udem-is incraḥ, tnecraḥt ɣur-sen, nnecraḥen ɣur-k, Allah ibarek, ur k-iqqar mačči muckil, d ayen i isehlen, kullec ishel. Meɛna yeqqar-ak-d Ṛebbi lɛalamin ddu. Ruḥ atan ttyessireɣ-ak-d, ddu. Walakin ma yella truḥeḍ deg tazwara tafeḍ ayen dur-is iɣli-d. Mxenfer, ur k-iqqar la ur ɛlimeɣ ara, ur ẓriɣ ara, umbeɛd ad nẓer, umbeɛd ad cawreɣ taqcict, taqcict mazal ur tefrat ara, mazal texleḍ, umbeɛd, meɛna Ṛebbi lɛalamin atan ittxeddem-ak-d ɛaraqil. Ṛebbi atan ittbelliɛ-ak tiwwura, iqqar-ak jbed iman-ik. Tagi ɛalamat n linsan amek ara tent-ifhem. Fa-t-ay ṣalat listixara, الإنسان يستخير الله عز وجل.